ni Pathen in nikho hoi nikho pha eipeh uva, damsel a Upa ordain bol ding nikho hoi nikho pha imu toh lhon in masapen in Pa Pathen thangvah uvin ahi e. Chule tuni nikho a hung lha u le nao, hou lamkai chule haosa upa hung ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi e. Aya kon hin phat chomkhat hin lang kating. Pathen mi lungsetna kidang tah ichan uvin, achesa lha phabep a kona hi lunggel ngaito ina nei ho, tuni khoa tongmolso thei ta dinga damna eipeuva i Pau Pathen thangvahna pe masapen u hitin. Chule ani houlhacha ho ahin, chule amun amun a houbung lamkai ho ahin, ngailutna neitah a hung kalson ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, tunia phat chomcha gotosa a um ho chalpan ta dinga i um jeh uvin keiman phondohna hi nei kating. Program hi kitat lou ahi jeh in, phatecha in ngai diuvin kahin tem uve. Pa Kamminlun Khongsai le Pa Helkhobin Khongsai hinkhoa Pakai lhacha dia ngapdet channa kin gon. Nikho tarik 25, lha 5, 2025 Sunday ahin. Kin vaihom ahile kei Jangminlun Khongsai kahin, Thuching hi Helgogin Haokip. Tunia thempu na itohpi diu hi Pastor Necha Chongloi, Sah Lamkai Secretary ahin. Thangvahna ila sah diuvin houbung le number 7 kikah un, Pathen anom un ti hi number hon hon tohsan koi uvin lang. Thangvahna le chatui themso hi General Church Pastor Tulang Haopu hung hi ding ahin. Hiche ahung kichai teng le hin lemna thusei, hiche hi Tualsung Houbung Secretary Upa Lunthang in eina neipeh diu chu hung hin tin. Chule alina a hi maicham koina mipi a kona hi phat chomcha hung kihong ding ahin. Hiche chu kichai teng thempu pa in phat hin lan tin, hiche ni sunga hi bolbe ding um jong le ama hin ahin kisuhtup ding hung hitan tin. Hiche chu hung kichai teng le khonei inpipu phat hung hin tin. Chujou teng le solo khat ana che lhau hitin, hiche Gollhang Lengunhao, TTS Sinlai ama hung hi ding ahin. Hiche kichai teng le hin chadon phat hung hi ding ahin. Hiche chadon sunga hi gamdih ho phat hung hi ding ahin, amin mong a kichonsah pon. Hijongle hiche a chu amaho hung kivaise diu chu hung hin tin. Hiche gamdih ho phat hung kichai teng le hin, tualsung houbung ho phat hung hi ding ahi. Hiche houbung ho phat bana hi solo khat ana ngai u hitin, nungah langa Chongnemchoi. Hiche hung kichai teng le houlim nom ho ti chu houbung mite, houbung lamkai ho ahin, khosunga nu le pa ahilou ahile, alam lama phat mang nom ho, hiche a hi na kigot diuvin, hetsahna kahin nei uvin ahi. Hiche hung kichai teng le hin, kipa thusei in hi, houbung chairman, Upa Paulun in hin lan tin. Hiche kichai teng le hin, phatchaina a ila sah diuvin, houbung la 28, Pakai phattheina, ti la isah diu chu hung hin tin. Hiche kichai teng le hin, phatchaina le annehna tao hi Pu Jangtinthang Building Chairman in eineipeh uva le tunia i program akhum khana hiding ahitai ti chu kahin phondoh ahi. Hijeh chun ihin phon lhah bang uvin, thangvahna dingin houbung la number 7 kipah un, Pathen a nom un ti la chu isah uva ahile, General Pastor pa in taona eimanpeh leu phat chu ban hin chal kit ding hung hitante. Pathen janan, sem untin keiman Pa henga thangvahna hin nei kate. Huhhingpu jing ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Program hi itah lou jeh uvin avel vel a kahung dindoh jeng ding in aumin, bolkhel ahi jongle kingaidam diuvin taona kahin neiyin. Kipa um lheh jengin Pastor pa a konin lungmon umtah taona ihin nei lhauvin, tuin phat bana nachal kit u hitin, tuhin lemna thu hung hintin, hiche hi tualsung houbung secretary in mun ahin kigo tah dingin theidohna kahin nei e. Isei bang un amasan kipa um lheh jengin. Ana kipa ati ding hoiya kona kipana hung kondoh am ti gel masa angai kit ahi. Hijeh in kipanau pen tah Pathen a kon ahi jeh in, masa pen pen pa Pathen nathangvah in lang. Chule adin jong, ani na kasei nom chu tuna hi. Houbung mi hilai ho ahiuvin, chuteng le tohkhom pi houbung pol hin ho ahiuvin, pastor ho thum ho ahiuvin. Thanom tah a pan nahung lah soh kei jeh un nabonchauva ngailutna le chuteng le kimuto nau, Chibai nabonchauvin Pakai min kahin bol in ahi. Chu kaga sei ahi. Akhatna Lemna thu ngeitah, tolsung houbung secretary a pu, secretary pu a konin hin ngailhauvin, tuhin phat aban nachal u hitin, maicham koina hi mipi a kona hung hiding ahin, hiche phat sautah a hung kihong lou ding. Second 30 tobang hi hung kihong ding ahin, hiche sunga hi minu mipa hiuvin, maicham koi nom chan in langa hi maicham koina ding akisem in, hiche hin koi utin, maicham koi hung kichai hoi teng le, thempupa in phat bot ahin kilah pai dingin, ama jong hetsahna kahin nei in, tuhin mipi a konin maicham koina phat kahin nei in ahi. Bu se kavei in, kalol jong ana in. Hichun dei bangin jong, ahina bang tah in thu le la jong kasei thei, kasa thei hih in. Hijongle, itoh diuva um akhoa hi itoh le a. Tunia hi hung kikalsong hamham ahin, houbung mite ho jouse, keima toh khompi ho jouse, amasapen in nachung uva kipa thu kasei in, nangho jal in Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin, chuteng le tunia hitobang ahinkhoa Pathen natong dinga lhandoh ding, chuteng le phondoh ding teni chunga jong kipa thu seiuvin. Tunia lhacha ho hi ve, amaho hi afel afel thei tunia, Pastor Upa Olden kibol nikho a mipi neh dinga kisaboi, pate ho, pute ho hi ve. Ho hi. Tunia jingkah pat a, ma mipite ho, khohse nei tah a vohsa tui tah tah nehsah pan tai. Anga tou khu, kapu pa hi. Anga tou kapu pa ucha hi. Mo fel thei uvin, tuni chu chom na lang hiuvin. Japi hi. Mo hin, cha tui tah a, mipi hi adonsah hi, pite ho fel thei uvin. Nanga chu ko ni ning hi. Nanga hoi tah tah ni jong chu om a pang hin. Amun nom view hin chu, anom lheh ni, noi langa khu, bol le veng tamtah umin, chu khu, houin asah thah nau hi. Tuna kin kimanchahna mun hilai hin. View of Khomunnom, anom lheh ni. Oma le lungthim cheh uva, naote nu chunga Pathen phattheiboh intin. Chubanin mipi henga jong kataona nom chu ipi ham tia le, hilai ahin, kitilkhouna thei iseidoh uma le, lungthim cheh a Pa Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Chuintin tun Upa Pun ama kisahlalna hijeh in, aman iti abol lam, aman hiche sopi teni chu aman pehdohna khat, ijakai lhingset ahi ti hetna in pehdohna khat hin nei intin, chuteng le apehdoh jou teng le, aban chu ichal kit ding tante. Tuni a ngap chang ding teni jong chu malanga hung doh hon in lang. Pakai Jesu Christa jal a jachang Pu Pastor Necha Chongloi, Secretary, Sahgamkai Kuki Christian Church. Tuni a hi masanga hung dingdoh sopi 25 May kum 2025 nikhon tabang ordain boldoh dingin, nakhut a keima Pastor Thangminson in Apa, Acha, chule Lhagao Theng min a pehdohna kahin nei u ahitai. Lang hin nga hon in lang. Kipa um e. Tunin, Gambih Pastor pa konin, laiya hung dinga, hung kikhin jep hon. Laiya hung dinga, sopi teni, Pa Kamminlun Khongsai, tengle Pa Lalkhubin Khongsai, amani hi, ahinkho lhung kei hon a, Pathen lhacha natong dinga, ijakai enkol tou a, ijakai ahimona ding aumpoi, ti ijakai mudohna ahin nei dungjuiya, dinga hin pehdohna ahin nei tah jeh in, ama chunga kipa thu kahin seiyin, tengle tohkhompi, tolsung Khomunlung Christian Church houbung lhacha ho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin, chutengle aji achate ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Hichun tun hiche kin a chu ilut diu ahitan, hiche na dinga chun tuhin tampi sei talouvin, amanin hiche akitepna hon, chutengle anopna hon, hiche kitepna, thugahna ti jeng ute. Thugahna hi amani kamcheng tah a aseidoh hon ding ahah jeh chun, kei nuhmei jeh hon in tin, hiche amani akitepna chu hung hi jeng hon ding ahi. Hichun, khatna in, kanu hin jeh hon in la o. Hasen sei jeng hon o. Ahilou mic chu tum pi o. Mic kha khan chu. Kasim doh le amanin kanu man jing hon ding chu amani thucheng a asumil hon lou dinga tuna hi. Hiche kigahna thugahna hi anei hon dinga kiti mun tin. Ken kangahna chang gei gei sim jeng hon tin. Houbung hi, houbung hi, Pathen a ahi ti katahsan, katuhchah a. Pathen a ahi ti katuhchah a. Kadinpi jing ding ahi. Kadinpi jing ding ahi. Pathen houbung hi. Pathen houbung hi. Aneipa Pathen dei a. Aneipa Pathen dei a. Bou. Bou. Kapui ding. Kapui ding. Keima dei a. Keima dei a. Kapui lou ding ahi. Kapui lou ding ahi. Athumna. Pathen dei a. Pathen dei a. Akelngoi te. Akelngoi te. Anpha a kavah a. Anpha a kavah a. Kapui jing ding ahi. Kapui jing ding ahi. Lina. Synod kivaihomna ho. Synod kivaihomna ho. Tolsung houbung kivaihomna. Tolsung houbung kivaihomna. Phatecha. Phatecha. Kasem hoi a. Kasem hoi a. Kachepi ding ahi. Kachepi ding ahi. Ngana. Kadam sunga. Kadam sunga. Kitah tah a. Kitah tah a. Na katoh a. Na katoh a. Sum le. Sum le. Numei a. Numei a. Seiset. Seiset. Kahi lou ding ahi. Kahi lou ding ahi. Agupna. Kasei tonga. Kasei tonga. Katohsei. Katohsei. Pathen lhacha. Pathen lhacha. Kahi ding ahi. Kahi ding ahi. Tin. Tin. Hiche ho. Hiche ho. Chengse jouse ahi. Chengse jouse ahi. Pathen mina. Pathen mina. Kitep kahi. Kitep kahi. Pa Pathen, Pathen hu hen lang. Tuhin, mai hin lo ka o. Tuhin, ajite ho, siri ajite ho, hung hung le tum pante. Ajite ni, ajite ni hung le pante. Anung che hung tu hung le tum pante. Mai tu da la da ni na. Anung cheh a hung lhon in lang, ga kinung khen le mu o. Ga kinung khen le mu. Ko ngai le ko na. Into, hai in ta ba, hai in ta. Ni ti chun hai in ta ti ti. Ani. Tubani haosapu jong hung le phan ti. Haosapu jong hung le phan ti. Haosapu lai nung lai tan. Aman mi chim ding o. Lai chim ding la. Achate ho mo mu bam. Jojam teni mon ta, Jojam hi nei ta na. Ale, ngai ni, Pagin chate um am. Pa Kamminlun chate um talou na. Ha. Nani hon ta na. Nanu ni mo din ta ba, nanu mo ha na ta, nanu mo. Oh. Nanu mo ha din ta, nanu mo. Nanu tin, tuhin, kihahselna kidam chu asei hon ahi peh in, tuhin, igel diu pen tah chu ipi ham itile, hiche laiya hung dinga haosapu ahin, chuteng le aji teni ahi. Hiche masanga hung dinga sopi Kamminlun ahi, chuteng le sopi Helvin ahi. Adin jou hon na ding, tela Pathen lenggam a tohna hon ahi, athahoupi hon hi, aji teni ahi. Hichun, miching khe haosapu ahi, ahi chu haosa kiti le, houbung kiti kikhen thei lou hi a chu. Haosa in, adeh tia, tunia hi, tuni hin, hatna chu kabol diuvin, dam tile haosa jong, amani katosot ding ahi ti hetna a, lupna, hoitah le kha pi ji hin chu, pastor pan nasia napeh u hi tong, naphai napeh talou lou le, tuna nadin nau ahi. Tuna nadin nau ahi. Taimona hilouva, alhahsam ni ho le, natilkhou a, teng le napan hung ding ding ti chu vetsahna, tuna hi, masanga hi khat din khomsa hi ti chu, tuna hi seidoh hin tin. Hichun tuhin amani hu su ham teng na. Dilsun tin alengko khat lang cheh ding, tin tin lang. Teng le, Jojam nu in alengko khat lang na jeh lang ati in la o. Hichun. Tin tin le, anunga ding ta o, anunga ding in la. Teng le, Ngailing in jong. Kaloipa lengko khat lang son in la. Alengko khat lang son in la. Nao lang ni tin tin lang o. Tin tin lang in la. Hiche na vetsah chu ipi ham itile, iti mun hijongle, iti phat hijongle, iti phat hijongle. Hiche teni hi, tua masanga hung ding teni hi, kadinpi jing uva, tele kapan hung jing ding, kakithopi jing ding hi, ani hon a lengko khat lang na tua. Kihon, amaho, amani chunga hi kan mang uva, taona kan mang ding, mipi jong na lungthim ding cheh a maicham koi bang ma jong, taopi ngai ding, hibang a chun upa ho sese hung ding leu chun tham te. Upa ho den ho sese hung ding leu chun tham te. Anunga hin na, anunga hung ding leu chun tham te na. Anunga hung ding leu na, leu chun tham te. Bol ni bol. Keiho jouse, pastor teni na chunga na khop ngam in tin, keiho jouse lou dinga taopi na kan man ding, mipi jong na lungthim uva taona nan man diu. Chaina keiman tu theina dinga, achaina kan sem le, tunia dinga, hiche ordination program chu, achaina. Program lou hi, hiche ngap te ibol nau achaina chu hi ni tai, pastor teni chunga na khop ngam in o. Tao te. O Pakai, hijing kahin nau le kadam nau, nangin sutheng in lang, nangin phatthei neiboh in, ginna neisanpeh in tia nahenga katao ahi. Tunia hiche nalhacha teni, Kamminlun ahi, Lhagao Theng mina kaphondoh uva, Hepa, nangin chol jouse neisanpeh diu nia cheng ho, eihung hingpu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Hi ding doh ding o. No. Pastor tenin salam, pastor ho sesen salam in bol un kati na. Hichu chaina hung, tai certificate vang chu. Hung o, hung o. Hung o, Haosapu, salam. Kipa um e, adang sese che tauvin na. Hichu hin tin, tuhin certificate pehdohna la nei utin. Chuteng le, certificate hilou, keu hilouvin, hiche Synod in ordination akibol teng le Bible khat khat jong, adeh deh a chu tunia Satan gal asat hon na dinga athupi pentah manchah, AK sanga jong hat, chuteng le LMG ahilou le manchah jouse sanga jong hat jo, hiche Bible khat khat toh hin avaikoi hon na dinga chu hiche khat khat kipe ji hin, hijong pehdohna hin nei inge katin, certificate hi khat hin simdoh inge kati. Kuki Christian Church Manipur Synod ahin, hiche hi ana kitatsa hi chun Church Road, PO Box 52, Imphal, Manipur. Government Registration Number chu ahile 2826/1979 ahin. Certificate of Ordination. This is to certify that Kamminlun Khongsai and Helkhogin Khongsai, teng le son of late Seile Khongsai, teng le son of late Paokhongam Khongsai of Khumulwng Christian Church has been properly examined for the ordination to the holy ministry of the Lord Jesus Christ, and thereby he is deemed fitted to be an ordained elder, Houbung Upa. Therefore, he is officially given this elder certificate by the Kuki Christian Church Manipur Synod on the 25 day of May in the year of the Lord 2025 at Khumulwng Christian Church. Executive Secretary Doctor Vinlunkin, teng le ordaining Minister Pastor Nehcha Songnoi, Sahlamkai Secretary KCC Manipur Synod, hiche amasapen in Pu Kamminlun Khongsai hi certificate toh, Bible khat hin thum asang toh. Abanin Pa, ama hi, hiche certificate khat, Bible khat hin thum. Synod min in kidoh thum kati. Pa. Tunia kipat a hi sopi Kamminlun le sopi Helkhogin Khongsai amani hi. Pa Kamminlun hitalou ding, Pa Helkhogin hitalou ding. Tunia pat a hi Upa Kamminlun le Upa Helkhogin hi ahitai tia keima Pastor Nehcha Chongloi, Secretary Sahlamkai, Kuki Christian Church Manipur Synod hin apa acha chule Lhagao Theng mina phondohna kanei ahitai. Pathen mina kipa phatthei bohpeh. Hichan chu ordination phat a ikimanchah nau hitin, ibolnau, itohna ho, langa hung to, hung to, langa hung to, hung to, langa hung to, hung to, oh. Pathen langa hung to, hung to. Itoh nauva, ibol jing malou, itoh jing malou le, kingaidam utin, Pathen in itoh tham jouse, avel in phatthei boh peh tahen. Kipa um lheh jengin, tunia mi hijat hung kikhop lona nau, intheng ho damsel a chai thei tah jeh in Pathen thangvahna peu hitin, tuhin phat aban macha kit u hitin, tua hi khonei inpipu phat hung hi ding ahin. Hiche hung kichai chai teng le hin solo gollhang Lianlun ho hin lahpeh diu hung hintin. Inpipu in phat ahin lah chai chai teng le chalang mopo ho chun nan kihot pat thei u hitai ti hetsahna kahin nei ahin. Tun khonei inpipu phat peu tin, aban teng solo ding pan phat ahin kilah pai dingin amani pehdohna kahin nei in ahi. Christa a sopi u le naote ho jouse, phat masapen in ngailutna le jana pumin, Demna khat nei soh kei uve. Alam lama itoh nau, le imopoh nau jal a chu. Member pu chu hung an in lang, amasapen in, Semangpu, ka Semangpu, vailhahna le tilkhouna in, khon khat gasil peh uving kating. Hiche mipi thalheng a khan bol diu ahi uve. Ama hi Semang a kona, hung ana, thil khat, thil som khat hita jeh a chu asan hi, haosa lang jep ti a chu, khon san hi kan bon peh uve. Hijeh chun kipa tah in eisan peh un tin, aban tin, tin lang tin pai pai o. Hichen chu kipa thu dol a hung kalsong ho jouse chunga kipa thu isei nau le, eiho le eiho ikivahchoi nau chule, mabana kilailutna le kipasot tona a hinkho iman theina diuva ikitilkhou nau le ikitep nau. Hichen a chu houlimna chomcha khat nei hitante, kakipah e. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin kahin nom pen ti te lai sang. Vaipo ho lah a konin, bol dinga kilom tah hin bol chai uvin. Chutah lhonin, Golhang Lenlun ho a konin, vahchoina nei tah hin ngaikha kit uvin. Tua hi phat aban hung chal kit u cheu hin tin, tua hi Gamdih ho phat hung kiti in. Amin hi Gamdih min hung pu jongle, ijen tia, houbung min a chun Kolnop jong hi chulai phat bol u hin na lu diuvin hetsahna kinei uvin. Tuna ipi hile, Gamdih ho phat pedoh u tin, amaho hung kichai tengle, kahin sei banga chu ijen tia, seinom, sahnom nei um a le chu phat mun a hi ijom diuvin hetsahna kahin nei uve. Tun gampi ho phat mun pedoh tauvin ahi. Kipa thuseina chu houbung seipun anei tan, ani channa haosapun jong anei tan. Kipa thuseina chu ngatau hitin. Tunia hiche kin kibolna ding ahin, kum ni, tukum puma hi kum ni lang in boipi u ahitan. Katin chu tila ban khat le ni sei ding kati. Chong chu in pi pi tim bu, elu nung an tim bu. Chulai tum na sunga ka pui. Adang dang chu ha sei tapouvin, tua pat a hi ikivop diu ahitan, ikivop teng ule, ikivopna dungjui chun sei them le sei utin, bol them le bol un, toh them le tong utin, hiche gambih in. Mabana hatah a phattheina chan man na ding le na hat man na ding, insui a kai lolhinna dinga gambih in hiche hi Pathen le Pu Theng kahin pe nai ve. Hiche hin tin, abana, tuni toh gun in houbung mite in, thalut tah a sum le pai, pai ho khat pinpin in, kipa tah in nei hung lahpeh diuvin jong kahin kou ve, houbung lamkai ho khat pinpin hung lou jing phante. Hiche kahung lona neo khat kasei hitin, kasei bangin tampi sei jongleu hen, aphasum ho ahilouleh thilpeh neo khat chu kanei hintin, isei teng le gambih ho suphat sunga hin houbung ho jong, houbung jouse jong, houbung sunga upa ordain nang nang masat na. Kipa umin, tuni nikho hi Pathen nikho hi toh kilhon a, Pathen jou a pastor pan asei sai tan, pastor le chan. Thil lah lah hat pen chu keihon jong kahin gong uvin, chea kipe uvin kate. Assistant Secretary pu chun choi intin, chea kipe lha leu. Keiho phat hi chan chu hitante. Pathen chate kiloikhomna sun pha eipeu a masapen in Pau Pathen thangvah in um hen. Amen. Pathen thangvah in um hen. Hung uvin hijeh hin loi upa nun hin choi intin kipa ponsil chu kahin silpeh diu ahi e. Kipa thu seilou thei ahipoi, i gambih u executive pu nei jah da vang pa hi kipana kimgon ahi jeh hin, kipa thu hi seichim louva kisei ahi e. Tohhatna, ngailutna, ijakai bulhingset in i Pau Pathen in achung lhon a phatthei boh lhon tahen, kakipah uve. Kadin lou, jeng lou le, jou le kaphat kachan lou ding a. Tuni, Upa San in teni le, pon hin sil le phat, sil le phat ti. Hiche, minu teni jong kajaosah ahi. Kipa me, U Paul din ho jong. Bible ding kipe le en lhon vun de tan na. Pon jong chu tampi tah jong ipi le ti hum te kati a. Ata don na lhon ding, themkhat khat houbung in kan jim piu ahi. Kipa tah in hung sanpi lhon le kipa min te. Tuni houbung lhacha ho kakim thei tapouvin, Ngammin in thil chun choi u. Tunin tohkhompi teni, Chalva Christian Church in lhacha ho kim demin kihung pang jou ta hijongle, tunin li kahung un, hung dingdoh lhon in lang, nangni lhacha ngapdetna channa lhon, Chalva houbung kakipapi nau. Ngammin in athil hin choi jin tin lang, amani hin khat khat na pon ahin silpi chai teng le, mipin ikhut beng utin Chalva houbung in kakipapi nau pan kahung lah nau hi di e. Chan chu tante, kakipah e. Phat masapen tah in, tunin, hiche lai khomun veng sunga, houbung sunga, Pathen loupi. Kei hi eiin chapang kahi vangin, tuni Vakotphai houbung mite ho jong kakipah soh kei uvin, kahung thei pouvin, thalheng kahung uvin hijongle, amani hung ding intin, keiman salam in bol ing kating, achaina le mipin, keiho kho Vakotphai khomun te thalheng in, khut hin behpi un lang keima phat chu hin beh atan, hiche toh kilhon chun tunia, hiche lai khomun um houbung in, thilgon gamkai a kona lamkai te a kona, insung mite kihettohna houbung miten tunin aphondoh nau toh kilhon in, kithopina mihem a dingin tam hijongle themkhat kahin kipoh uvin kakipah jal uvin, houbung secretary pan in vahpi leu kipah mite. Keima phat lou chu tante, kakipah e. Kipa um e. Aneo pen kihi jeh a chu ga kilam hat ding kati le, mi chu hat pa dan in kahung um e. Masapen pen in tabang phat pha hi Pa Pathen kathangvah e. Hin kou jiu chun, kaloi kabol adang hung thei hijongle, Banglabung houbung mite jong tuni kin gun ho hin akipah uvin, kathanoppi uvin, aum lhau ve ti chu, vetsahna kahung dindoh a, chule tuni nikho a, tohkhompi dinga, vangap vetsah teni kahung doh ngal le, ahilou le, houbung mite nin pha ngal jiu chun, houbung a dingin kipa thil jeh a chun kahung dindoh ahi e. Hichun, loi teni jong hung dingdoh hon intin, hun khat khat gasim peh u ting, hichu keima phat man hung hi tante. Tua haosapun asei banga chun, Simanga naupang pa, asan khat le vom khat ahi jeh chun, asan ngah peng kating. Loipa Pagin hi, avom khat kasilpi de. Hun loupi tah ahi jeh chun, chom chom aum e. Hello. Gambih langa kona hin, chule akho kho a, houbung lamkai ho a konin, sei dinga lom, toh dinga lom ho, ahin bol chai tauvin, tuhin phat abanna chal u hitin. Tua hi, houbung ho phat hung hi ding ahin, hiche tolsung houbung ho phat hung kichai chai teng le, solo nunga Chongnemchoi a kona nache diu hung hin tin, hiche chu hung kichai kit teng le hiche a hi houlimna phat hung kihong ding ahin, Ijemtia tolsunga nu le pa te ho, seinom bolnom nei um a le chang hana kiging u hitin. Ahin hiche phat masang a chun tuin phat dan ni na chal kit u hitin. Houbung ho phat hitin, amaho phat hung kichai chai teng le solo in che jom ta diuvin, amani pehdohna kahin nei e. Phat masapen in, i Pa Pathen thangvahna kahin pen. Amani gamdetna hung chan ta dinga, gamdetna hinpeh a, thempu pen hin bol a, Gamkai Secretary pa hin, Pastor Necha, ama chunga jong kipa thu sei doh uvin. Chuteng le athum chan in, Gamdih Executive pa ahin, chuteng le Gamdih Pastor pa, Soso ahin, chuteng le Jangam ahin, Executive pu, amani jong. Hitobanga chu, lolhing tah a, thohhat tah ti banga, hiche ho chengse ahin boldoh jeh hon in, amani chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Thilpeh ding bol a kahung jin doh ahin, houbung mite ngailut thilpeh kaboldoh ding nom uvin. Amasapen tah in, nute langa chairperson le secretary nute langa hin hung jin doh hon tadou. Thilpeh dingin hung dingdoh hon tading lang kahin kou e. Amasapen tah in, Pastor Gamkai Secretary pa, Pastor Necha, ama thempu na ahi, hiche kin hi chalha ahi. Hijeh chun, ama hi nangin hung dingdoh in tin, chuteng le, Secretary nu in, phone chu ga pe le phante. Kipa umin, amani Pastor pa, thempu pa hi, kin ibol teng le Kuki nam mite chu thempu golui laiya, khoulou lai khanga, kingailutna le chuteng le jema nei thempu chan, sachan, thempu kin kiti chu akilahpeh in, in alhut teng le insung mi uvin office langa ka um nalai ahi, hiche jong chu kaga seidoh nom ahi, chuteng le kaga pe nom uvin, hijeh chun amani jong thilha ngai na hung dingdoh hon in tin, hin tin, Pakai min in kahin kou khol in ahi. Aphone dang phone jang in ka pe hon. Adungjui a nahet hon dinga kasei lou. Bible jih na ahile akimu in, Joshua chu Pakai in, hat hon in, hat in nang hangin, ti chu apen ahi. Hia chu tunia ngamdetna chang teni hinkho lhungkei le Pakai lenggam a tong dinga kalsong teni hat hon a, hangsap tah a apan hon lou ahile, ajo hon lou ding ahi. Hia chu Joshua Pakai in aseipeh banga chu hangsap tah a napan hon dingin Pakai min in tuna kahin nei hon in ahi. Chuteng le athu cha cha hi kaga pe nom hon. Ahin, adehset a kaga seibe nom chu, seithei le lou ahile, Pakai min in kingaidam uhite, hichan chu kaphat man hitante, kakipah e. Phat hi tua program khat seh seh a min achaina hiding ahitan. An le tui langa mopo ho jong ana kiging u hitin. Tua hi houbung sunga nu le pate ho ijemtia houlim nom um kha ahile, tu phat mun hi ilah diu hung hintin. Hichea hi ahoulim nom lou a le phat aban le cha lou a le achaina hung hiding ahin. Hijeh chun koitabang phat kaman nom e ti um a le phat chomcha kahin hong e. Phat masapen in tabang phat pha, phat hoi damna, hinna eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Adeh in, hijongle thilpeh hoitah tah le thilpeh sangtah tah jong kagong jou kit pouvin, nau le kahin tosot nau vetsahna a, kapu le ka u Elgin amani hi pon khat khat hin silpeh vinge ti chu kahin gel u ahin, achomlam thei pen a thu tamtah kisei hih jongle hiche pon kahin silpeh u hi ijakai in keiho insung miten jong kakipapi uvin, khonung chang banban in hung silpeh intin. Hiche chu keiho le insung miten phat kahin lah nau chomcha hung hitante. Adang umlou hitantin, phatchaina isah diuvin 28, Pakai phattheina, ti la chu holdoh san koi uvin lang. Tuchan geiya eipui uva Pathen thangvah in um hen lang, chule program sunga hi ijemtia tolkhel, bolkhel um a le kingaidam diuvin kahung tauvin, tuhin phat chaina inei diu ahitan. Phat jouse khumkhana le an nehna tao hi building chairman pan in neipeh uva ahile, an nehna inei paipai diu ahitai ti chu hetsahna kahin nei nahiuvin. Tuhin la bul hon Na chu kimu uva le Pathen loupina ding kikhom tin sao te. Kichaina pa hin ataona keiman hin. Hin, tahsan kingailutna le thanopna, nang Calvary Sinai le Hatchungnung, ka Pakai Jesu Christa lungset in taona neisan un. Amen. Hichea, tua hin pi an ne pha hitan. Genthei a ngahna umlou hel kei dinga, kahinkho hi akem jing e.